õhtust! Miks on meil ikka veel nii palju vaktsineerimata inimesi ja kuidas seda viga parandada? Tallinna uudised teisipäeval 19. oktoobril alustavad. Sellest nädalast pakuvad apteegid ka COVID-19 vaktsiini tõhustusdoose ning tasuta gripi vastu vaktsineerimist 65-aastastele ja vanematele inimestele. Olete 2 korda vaksineeritud? 3 korda. Kuidas? 3 korda. Saite juba 3. doosiga kätte. Ja gripi vastu ka. Jalgrattavarguste arv sel suvel kasvas hüppeliselt. Enim rattaid pandi pihta kortermajade trepikodadest. Küll on aga trepikojast ära varastatud 1 ratas ja seda ratast on tohutult palju lõhutud. Eelmise nädala seisuga on koroonasse haigestunute arv Tallinna koolides eelnevate nädalatega võrreldes tõusnud 25% või rohkemgi. Lisaks õpilastele on haigestunud ka õpetajad. Distantsõppele üleminek sõltub aga konkreetsest koolist ja kolde suurusest. Koroona olukord Tallinna koolides on halvenenud, näitab statistika. Kui haigestunud õpilasi nädalaga juurde tulnud pea 100, siis samamoodi on kasvanud ka haigestunud õpetajate arv. Septembris ja oktoobris oli keskmine haigestunud õpetajate arv nädalast 50, siis nüüd on ta 74, nii et jah, kõik näitajad on tegelikult kasvanud. Reaalkoolis oli eelmisel nädalal koroona tõttu rivist väljas 11 õpetajat. Tänase seisuga on praktiliselt kõik tagasi. Kui palju hästi siis vaktsiin, millest on mööda saanud 1,5 aastat, meid nüüd edasi on kaitsnud, aga teine pool, et on ikkagi meid kaitsnud sellest, et meie inimesed keegi ei ole haiglasse sattunud. Oli inimesi, kellel oli väga vähe nähtusid, näiteks ainult hääl ära või nina kinni. Ja veel kord ma ütlen, keegi ei ole raskelt haige, keegi ei ole haiglas ühtegi voodikohta ära võtnud. Õpetajate puudust lahendab reaalkool asendusõpetajatega või on kergemate haigusnähtude puhul jätkatud tunniandmist veebivahendusel. Siis me oleme kasutanud võimalust kaasanud vabatahtlikke ülikooli poolt. Me oleme ka asendusõpetajate programmi võtnud kaasa. Oleme oma pensionile siirdunud juba õpetajaid kutsunud uuesti tunde andma, aitama. Reaalkool ei ole nii õpilaste kui õpetajate kõrge vaktsineerituse taseme tõttu sel sügisel distantsõpet veel rakendanud. Olukord on aga koolides täiesti erinev, mis tähendab seda, et distantsõppe vajadus kaalutakse endiselt klasside kaupa. Et ühe lauaga kindlasti siin lüüa ei saa, et kui mõnes koolis on klassiõpetaja haige ja seal klassist on õpilast haiget, siis kindlasti on mõistlik klassil minna hübriidõppesse, aga kui õpetaja on olemas ja üksikud õpetaja õpilased on haiged, siis saab õpetajad jätkata nii nagu tavapärane. Leevendust haiguspuhangutele pakub loodetavasti ka ees olev koolivaheaeg. Samuti on alanud 3. vaktsiinidoosi manustamine õpetajatele. Täna otsustas valitsus, et negatiivne test enam koroonatõendi asendusena ei kehti. Kõik kohad, kus koroonapassi on küsitud, tohivad esmaspäevast kuni vähemalt 10. jaanuarini sisse lastavaid vaktsineeritud ja läbipõdemise tõendiga inimesi. Aja sisse jäävad jõulu- ja aastavahetuse peod. Kaja Kallas sõnas pressikonverentsil, et reegleid rikkuvad asutused võib terviseamet ajutiselt sulgeda. Kõigil, kes saavad kaugtööle jääda, palutakse seda teha. Sellest nädalast pakuvad apteegid COVID-19 vaktsiini tõhustusdoose ning tasuta gripi vastu vaktsineerimist 65-aastastele ja vanematele inimestele. Tallinnas on võimalik tõhustusdoose saada 10 apteegis, gripi vaktsiine 11 apteegis. Apteekides on võimalik nüüd esimese ja teise koroonavaktsiini kõrval lasta teha ka COVID-19 tõhustusdoose. Seda pakutakse eelkõige vanusegrupile 65+ eluaastat, sest just selles vanuses immuunsus nõrgeneb ning ollakse vastuvõtlikumad haigustele. Samas pakutakse võimalust vaktsineerida ka gripi vastu ja vanematele kui 65 eluaastat on see nüüd sest tasuta. Võiksid tulla kõik 65 ja eakamad saada oma 3. doosi. Juhul, kui neil on pöödunud siis 2 esimese doosi saamisest 6 kuud ja nad ei ole COVIDit läbi põdenud. Sama 6 kuud kehtib ka siis tervishoiu, sotsiaal- ja haridustöötajatele ka sõltumata vanusest. Ja kõik need, kes on nooremad kui 65, saavad tõhustusdoosi 8 kuud peale seda, kui nad on saanud siis esimesed 2 doosi. Kui rääkida eakate endiga, siis tundub, et nemad on 3. tõhustusdoosiks valmis. Jaa, 6. novembril. Ja siis saate teha 3. doosi. Loomulikult. Ja kuhu pöördute perearsti juurde? Ikka perearsti juurde. Muidu saab nüüd apteekides ka teha, olete kuulnud? No ma olen kuulnud küll, aga mul on... Ma ei tea, ma ikka lähen tema juurde. Olete 2 korda vaktsineeritud? 3 korda. Kuidas?
kolm korda. Saite juba kolmanda doosiga kätte. Grippi vastu ka. Grippi vastu ka. Tallinnas on 10 apteeki, kus saab teha kolmandat koroonavaktsiini. Grippi vastu saab tasuta vaktsineerida 11. Tallinna apteegis. Apteekides korraldab vaktsineerimist tervishoiuteenuse asutaja. Vaktsineerimist viib läbi siis vastava väljakoolituse saanud meditsiini töötaja. Huvi on väga suur. Tegelikult oleks ikkagi soovitus kindlasti eelregistreerida, sest siseme ei, inimesed ei kogune apteeki, et inimesed võiksid rahulikult panna endale aja, kas siis veebis või on ka kõnekeskused, kes siis vastavad ka küsimustele, kui vaja on, ja tulla siis õigel ajal apteeki. Lisaks apteekidele saab koroona tõhustustoose teha ka perearstikeskustes, samuti kõigis eelregistreerimata vaktsineerimispunktides. Tallinna valimiskomisjon kinnitas täna linnavolikogu valimiste hääletamistulemused. Tallinna linnas, kus elab 353 360 valimisõigusega elanikku, käis valimas 191 615 valijat. Seal hulgas andis elektrooniliselt oma hääle 88 127 valijat ja pabersedeliga 103 488 valijat. Pealinnas möödusid valimised üldiselt ladusalt ilma olulisemate takistuste ja vahejuhtumiteta. Igati hästi võeti vastu võimalus hääletada kaubanduskeskustes ja väga aktiivselt osalesid inimesed Mustamäe, Lasnamäe ja Põhja-Tallinna linnaosades avatud hääletamistelkides. Jalgrattad on hinnalised sõiduvahendid, mis aina enam ka Tallinna linnapildis kasutust leiavad. Siiski, kui soetate kalli sõiduvahendi, peate selle hoidmise hoolikalt läbi mõtlema, sest kahjuks aasta-aastalt rattavarguste arv aina kasvab. See on ainult hea, et iga aastaga tuleb rohkem jalgrattaid meie tänavatele, kuid asjal on ka varjukülg. Aina rohkem varastatakse jalgrattaid ja eriti suur varguste arv oli just sellel suveperioodil. Mina võin öelda niiviisi, et mulle ei ole linna peal ratta hoidmisega mingit probleemi on. Küll on aga trepikojast ära varastatud üks ratas ja seda ratast on tohutult palju lõhutud. Nii et mina, kes ma sõidan 14 aastat jalgrattaga, iga ilmaga, iga aastaega, see on minu ainus liiklusvahend. Mina ütlen, et probleem on just kodudes hoidmistega. Kuidas selle suveperioodi jooksul oli? Kas varastati rohkem rattaid kui mullu näiteks? Jah, rattaid kahjuks varastati rohkem. Seisuga 26 september oli üle 100 ratta juba rohkem. Või kuskil 100 kanti oli rohkem varastatud kui eelmine aasta üldse kokku. No öelge, kuidas need varastatud rattad teieni nüüd jõuavad? Te võtate lihtsalt varga poisi kinni või? No ikka jah, see on nagu üks meetod, kuidas siis varastatud rattas meieni jõuab. Et jah, me võtame kinni inimese, kes on siis need rattaid varastanud. Ja hakkame siis jälgimööda tagasi minema, et kuhu need rattad on siis maha müüdud. Leiate sageli ka omaniku või? No ikka leiame. Võrreldes eelmise aastaga on Tallinnas juba varastatud 40 ratast rohkem. Kõige enam varastatakse rattaid just kesklinnast. Eelkõige on ratta tohus trepikodades ja koridorides järgnevad tänavad ja muud avalikud paigad. Kui varastatud kraamile omaniku ei leita, siis aasta möödudes hakkab nendega tegelema mupo. Öelge, mis olukorras need asjad on? Kas nad on kasutuskõlblikud? Osa on küll, jah. Aga osa on tõesti kohe vaja ära, kui lähevad hävitamisele. Et eriti jalgrattad ja siin... Mõned on täiesti sellised, mida siis saavad ka teatud hoolekandeasutused veel kasutada või lasteasutused. Et need, mis nüüd meile politsei üle annab, need paneme enda internetis üles ja siis linnaasutused saavad nagu esitada taotluse ja endale võtta kasutamiseks. Homme kolmapäeval jagatakse kõigile soovijatele tasuta õigusabi Haabersti vabaaja keskuses. Kella 10-st kella 17-ni toimub seal õigusabi päev, mille raames saavad elanikud tasuta konsulteerida kogenud õigusekspertidega. Selline teenus on väga oodatud ning varasemalt on Haabersti elanikud tasuta õigusabi võimalust alati väga aktiivselt kasutanud. Homme toimuvale nõustamisele pääsemiseks on vajalik eelregistreerimine. Kas teie teate, kuhu ära anda vanad värvipurgid, lakid, lampipirnid või ravimid? Need kõik tuleb viia ohtlike jäätmete kogumiskohtadesse. Eelseisval nädalavahetusel korraldab aga Tallinn taas ohtlike jäätmete kogumisringe, mis on elanikele suureks abiks. Tasuta ohtlike jäätmete kogumisringid Tallinnas alustavad taas.
Sel nädalavahetusel liigub ohtlikke olmejäätmeid vastuvõttev autoringi Kesklinnas, Lasnamäel, Kristiines ja Põhja-Tallinnas. Kuidas eraldada näiteks, mis on ohtlik, mis võib-olla näiteks tundub ohtlik? Et vaadake see originaalpakendit, seal peab olema niisugune punane märk. Täna on niisugune punases ruudus valge, mustvalge märk. Et nende abilt kohe tuvastate, mis on ohtlik jääde, mis ei ole. Ma ütleks, et elavhibeda sisaldavad jäätmed, siis on lampid igasugused, näiteks LED-lampid, luminescentslampid kindlasti tekivad, patareid, akud. Vot, ja muidugi saastatud pakendid näiteks kodukeemiast muidugi tekivad. Ohtlike jäätmete kogumisringide külastatavus suureneb iga aastaga. Sel kevadel koguti kokku üle 51 000 kilogrammi jäätmeid. Ega loodus tuleb hoida, ega see ongi see roheline mõtteviis, et ei saa ju kõike visata laiali, et sa pead ju ise seal keskkonnas ka nagu elama ja kui need ohtlikud jäätmed reostavad ja hävitavad elukeskkonda. Tallinnas on avatud ka kaks parklates asuvat ohtlike jäätmete kogumispunkti aadressitel Vismari tänav 13 ja Väike Rannaverav 6. Ohtlike jäätmeid saab üle anda ka Tallinnas asuvates jäätmejaamades Pärnamäel, Rahumäel, Pääskülas ja Paljassaares. Oleme keskkonnasõbralikud ikka ja kogume jäätmed ligiti ja ohtlikud jäätmed kindlasti sellepärast, et meil jäätmed suunatakse põletusse ja see ei ole väga hea viis, kuidas nendest lahti saada. 23. oktoobril on ohtlike jäätmete kogumisringid Kesklinnas ja Lasnamäel, 24. oktoobril Põhja-Tallinnas ja Kristiines. Sellest järgmised kogumisringid leiavad aset 30. oktoobril Pirital ja Mustamäel ning 31. oktoobril Haaberstis ja Nõmmel. Täpse majakava ja asukohad on leitavad tallinn.ee kodulehelt. Lähipäevil tuleb meil leppida tuuliste ja vihmaste ilmadega. Eeloleval ööl pilvkate tiheneb, pärast keskööd hakkab vihma sadama. Lõuna- ja kagutuul tugevneb hommikuks 7-12. Puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 1-3 graadi. Homme päeval on pilves ilm, aegajalt sajab vihma. Puhub kagu- ja lõunatuul 8-13, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 graadi. Ööl vastu neljapäeva on valdavalt pilves ilm, aegajalt sajab vihma. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Neljapäeva päeval on muutliku pilvisuse ja vihma hoogudega ilm. Päeva esimesel poolel tuul lühiajaliselt nõrgeneb, õhtul pöördub lõunakaarde ja taas tugevneb. Õhutemperatuur on 11-12 graadi. Reede öösel on pilves ilm, aegajalt sajab vihma. Õhutemperatuur on 6-9 graadi. Reede päeval on pilves ilm ja sajab vihma. Õhtult saju võimalus väheneb. Puhub edela- ja läänetuul 8-13, puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-8 graadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Ootame teid taas homme ikka algusega kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!